E min kadi ko waɗi haa mi jaɓi on boobo, ko sabande ma non. Onon bappa, si ko ɓiɗɗo mon reedu non, o waawataa mo raɗaade fii ɗum. An kadi, an paara, hara non ko miñan ma neene gooto banndiraawo, a dogataa mo. A ketoto no piiji ɗin jeenay sappo, fii no o daɗira o danda. Maa si a waɗiino ɗum, wona kotanoo ko. A min kadi mi ƴettuno on boobo. Mi dankii mo, mi ne'i mo ɓiɗɗo an reedu. On ɓiɗɗo mo. Hiɗa fottude e makko, hiɗa bootindirde e makko, hiɗa yiide mo himɓe. Onon kadi bappa, ɗo yiide taaniraawo mon ñande wonde. Ko ɗum jaga hannde ndiyam no sinta, ɗum no sinta. Ko woni non on, hino mo ko Bubakar. Ko ɓiɗɗo ma on. Bubakar, hino neene ma, naa mi won neene. Oo ɗoo e ɗum. Batte mi salliginoo si mi jooɗii ɗoo. An kadi paara, ko mi jaɓani, jombuɗaa mi. Ko naa fii si wonde mi ñaama. Ko fii wota perdu ɓiɗɗo ma. Parce que a anndaa e nder ngurndan maaɗa so naa o gooto Allah yoɓi. Ko fii ɗum ɗon mi waɗani. Bubakar, naa mi won neene. Mama, anne mana ngandu non. Depuis mi yi'i tanti, fii maɓɓe ko direct weli lan. Fii maɓɓe weli lan moƴƴa non. Anne ma ko, anne ma mi anndu goy. Awa ɓurtu mo yiɗude ko neene ma. Hino baabe ma. Neene. Neene. E neene Jaara. Neene. E neene. Neene. Jaga ko no woni neene? Jaga ko no woni neene? Immo, immo, Fanka Abubakar. Ay ko Allah wadde de. Naa mais depuis mi yi'i on. Ari ɗo. Ko ɓe no nanndine. Wona ko defete mafti ko. Hannde ko mi yaata maaki. Mada. Dimanche on haray yaana en ibi hannde mi yahay maaki. Ko ñaametee no woodi ka congélateur. Ɗum ne ɗen ɗo so ngayni mi naata. Ko arde ko. Faara. Fiyen gayni fondo wootere. Je t'avais pas dit aussi. Kanki mi yani ko fitan. E Faara. Fiyen gayni fondo wootere, oui, qu'on a commencé. Donc, haray ko fii Sawdatu e ɓiɗɗo makko. Parce que min, déjà hara dewgal no daginoo hakkunde mon onon ɗiɗo. On jombindiray. Minen ɗiɗo mi wona siina, mi wona nder ɗon, mi yurmindira. Mais ɗum ɗon hinaa bonere am ɓernde, hinaa goɗɗo, hinaa ɗum. Ko waawataa woni jombindirde. Donc avec tout ça, e waawataa haykugol oo ɗoo ɓiɗɗo. Donc min lan marnoo kadi galle. Haray mi faala Sawdatu e ɓiɗɗo mum, moƴƴa a wona e ton. Fii dépense paykun kon, moi je m'en charge. Ɗum ɗon en ƴettay garantie, on va s'en charger. Parce que quel qu'en soit, woniri ko ɓiɗɗo ma. A anndaa si Allah no yiɗu ma goɗɗo ɓuri oo ɗoo. No gasa non hara no yiɗu ma. Mais a heɓataa koto oo ɗoo aduna ma no juutude. Donc, ɗum ɗoo ko an jannganta hoore ma. Kadi ko a reeduujo? Ɗum winndi ton. Mi hersii, mi weltike. Sawdatu. Sawdatu. E, mi bonniima bonnere tiiɗunde. Depuis mi anndu maa miɗo bonnude. Parce que ñande nden tawnoɗaa lan ka mi waalii ɗon, hari a moƴƴoto woni yaa. Min mi bonnu maa. Ko ko wonɗaa ka galle ɗoo kon kadi fop lan bonnude. Faala yaa yaafo lan. Si an a yaafike lan, lan anndi si mi fewtii Alla kadi, ɗun no mo yaafoto lan. Mais enen ko bonnindirɗen kon gaa, ko enen torondirta yaafuya. Si an a yaafike lan jooni, wattoɗaa e an kadi, weltanoɗen kadi. Parce que hannde sa yii min mi anndii ɗun ɗoo fow, ko kadi walli lan. Mi nataa ka an tun o walli. Hannde si a yii hay Boubacar ɗoo, mi wikkotono Boubacar, miɗo añi Boubacar. Hara ko ɓiɗɗo an kadi. Franchement. Saudatu. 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 Haray muñu. Goɗɗo koko satti kon o innete yo muñu. Ko jeejeema. Alaa mo faayata. Kono ko faa yo o darto ko on mo metti gellude. Ta wullu. A nani? Mi haalano no min ma ñande goo iway. Change. A nani? Yaafano mo fii Alla, yaafanoɗaa men min. Min ke hoore ɓernde laaɓunde pos. Hannde, hannde, fus alaa ko wolanton lan ka hoore leydi ɗo, mi ronka. Sabu na o walli lan tanti. Ko Alla wallata. Mi hersii nan, kono mi weltike kadi. Mi hersii, mi weltike. Ta wullu fii ɗum, ta wullu. Yo dankoɗaa ɓiɗɗo maa on, dankoraa ngurndan e mayde. A nani?